väga harv mäng oli, et mis sa arvad, mis täna mängu tõi? Ma arvan, et tiimi ühtsustunne ja otsustavad kolmesed, mis meil tabasid. Ja no, kodulinn ja kõik. Miinus poolele võiks äkki seda panna, et meil on alguses valmis. Ja no, ütleme nii, et laupäevane päev ja koolist väsind ja kõik. No. Aga õnneks võitsime välja sellest ennast. Algus oli tõesti veits vinnaga tulema, et aga mis treener tegi vahepeal või mis õpetus on rääkis, et suutsid järgi rebida? Süstis meile enesekindlust ja käskis mängu plaani järgida. Ja. Kuidas sa enda tänase mänguga rahule jäid? Ütleme nii, et ei jäänud väga rahule. Hommikul 6:30 hakkasin Saaremaalt tulema ja olen väsinud. Pikk bussisõit Tallinnast läbi tulin. See oli päris läbi võitis. Aga sina liitudki siis meeskonnaga ainult nädalavahetustel? No jah. Ja vahel käin trennis ka siin ja noh, rohkem palaigist väga vaja. Kuidas sa Saaremaalt siia Tartu sattusid? Oli kunagi selline leping, et Margus Nurja, nagu Tartust anti võimalus Margus Nurjale ja siis ta tuli, noh, et lepi nagu selline asi kokku, et kuskilt noor mängijaid, nagu väiksemast maakohast ja siis ta tuli Korissar, ta valis selle koha ja sealt siis ma hakkasin korvpallitreenis käima ja nii ma siia saingi. Milliseks hindad tänavusel hooajal võistkonna võimalusi? No, ikka võidu võimalused on päris suured. Tahaks ära võita selle kogu hooaja. Ja. No, loodan, et hooaja lõpupoole saame algusega käima ja siis võidamegi. Millised sinu enda ambitsioonid korvpallurina oleks? Saada välismaale mängima. Ja no, Euroliigas ka seal tegusi tegema hakata.